Mr. Udongauto achuli machon giwacho ni ka inen iyom tutwal nodo ichok kiyoko tini makonye pere laka chuli machon wacho ni ka inen kumidak miet tutwal miet kumidak ukaro lajoko ngeni de ichok kitimo lok de ichok kinongo peko chide neno kumbetiko opor ni pimi kumidom gore ni igankal parwot ngwechi ni ria idikal parwot adana tiendo ngi tuweny kamaleng otika cham kuno kwo kiremo palo tena chuli iyomi tibu we yomi aram utika tuku ki spirit pa chuli tibu palo tena chuli utika tuku kwedgi Udongauto lok eni pelok matidi ing'eyo bende eni pelok matidi pelwak kare ni lugi accident moberga time kien piny iloba chuli lugi to moberga tone iloba chuli adana tiendo kar kamaleng Udongauto ria ni cher kwene iloka maka Udongauto tika yenye yiri madon iloba chuli me kwere kede Udongauto tika yenye yiri madon weng me yuanu tibu mi ye wenyi ichagiro un rudi mopori mochingu itim kichira eni omiro yen yo me duoko chien tibu magwaka chuli mu nena chana gen ku Udongauto gucharo chien uduk chien ka weko lweny mabe kumgi ikum urigi kum lutino gi kum kagi tak un kekimu uribu kaka ki Udongauto gi un kekimu aki kaka pa ruora chana gi omiro ngeni peko ini do guru kumu ka un po chako katika maleng mi yenye yo mi duoko tibu pa lutina chuli chien kama mier guberie ngoma wewe inda kubercha ni rinyo ni ter lo record ka da do kar kamaleng achuli mi no we wa merki mach iba kalibian achuli mi no gen mere mach wi woni ruot achana iba kalibian mano achuli wonyo duor kar chil kaki wonyo ko ki mach kur kaki tumi ka bila ka wek do ba chulu chak yupe mabe un ruri mapokero chingu ye bene dong po yele me cher koni u cher gankal parwora chana ni u yen yo me yupo gini eni yo mu kene pe di kalpa chana Udongauto gamu bito machalo nyi e gien mai timi kuma chuli